Gotshwa lisemanzi enethunga bingasengeli phansi sokola kangaka usizulezele Mzukulu ngingakubalisela ngoZulu uyazi ungamangala ube muhle ube imbali eqhakaza nasehlane bebemfisa nabanye ngazi uZulu esamsulwa bengakamtheli ngehlazo ntaba kayikhonjwa Mzukulu nikonta ngabakho nazi zembatho befihle lamathuna abahamba nawo lana ngikhuluma ngomuntu omkhulu khuluma ngoZulu esayizulu esabeka ubengazibonisici bungekho umbone ezenyeza Mzukulu ube muhle uZulu ngiyamazi ngimaze eqotha amadoda esabuqonda ubudoda imbokodi iphathiso kweqanda bungekho umbeke nangephuthu isandlo wesimama ngikhuluma ngesikhathi esedlule insizwa yesakhandela ubuhle bendoda kuzinkomo zayo ungekho kusemaphakethe nayo zazisacacele sokeni ngingakabibikho ubuhlakani bokubona uthando kubulilo obufanayo empeleni lixhoshwa libhekile konakale kanjani sigadile ngani sithembile zolo lokhu besazi ukuthi inkunzi sematholeni kanti nophenduka umhlambi kaZelusile gabi kushonini einkundleni zokuxhumana nizikhangisi ingakho kunilangazelela kangaka ukufa abantu abami inhlwa ibanjwa ngekhanda isavela biza nabafuni ngibahlebele ukuthi umswane wembabala ungeniswe ekhaya empeleni kohamba insizwa kosala izibongo uZulu ngimaze saphila ezazisa kodwa emazisa nomunye umuntu uZulu belwa namavukela ambuso leyo ukuthi impela sesendeni ngani siyayiqala engabe senoneke kakhulu angeni salungana ngeziyalo enina beningekho enilunge ngalesa sikhathi umuntu bengaziphileli kodwa bekuphilelwana sekwabanzima ukuthelelana amanzi nizalana abantu abami Mzukulu ube muhle uZulu ngiyamazi ngibe nenhlanhla umaze sazazi saqonda ukuthi akungenali ibalela iminyama seliganga omunye kumhlathi iqaqa seninokuzizwa lona kuqala ukunuka masezizala ukuzenyeza Mzukulu ube muhle uZulu ngiyamazi ngiyabonga hayi ube muhle